Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam, ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod, ti pagama nagpailingad itinagan Amariel, adinan inlanad ti address na, kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely, nilari ti damo akaayan ayat ko, inayat ko iti kastaunay, nang runa, idinaaddaan kamin iti anak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Mariel, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Itay kapay apalpaliiwan, anak ko. Kasla saan ka makaid na? Ay, diyak ngamin makontak ti cellphone ni Larry, nanang. Ha? Manumutan nga aldaw akastoy. Di na pa'y kumustaan ni baby. Amangan numakumikum laeng, anak ko. Sapay kumatakasta. Malidaya anak laeng, gaputa sigud mo't asaan akas dyan ni Larry. Kanayon nga ag-update kada kami nga agina. Sa di naman ti papanan na. Italaang akastoy. Ha? Diyak kaya ti agpanunot iti saan anasaya at kankwana. Panagkunak. Adda saan anasaya at nga aramidan na. Anya? Diyak amo no anyat aramidag, friend. Amangan no makumikum laeng. Ngam panagkunak kat saan. Ngamin, idi, kat oray makumikom. At dalata oras nang ag-update kada kami. Sa dino ngay nga tante ayan na. Diyak nga rod amo. Iso anak ko na kaninanang. No bilang awan pa'y update na aging gainton umay alawas. Mapanak ija ayan ni manang na. Salud-sodak no amo na ti ayan ni Larry. Awan. Nasaya at day taan na panunot mo, friend. Sigurado nga addaam mo ni manang na. Nasaya at ay may kamariel ading ko. Wan manang, kinapudno na. Diyak na katurturog iti mano arabi Gapo iti kapapanunot ko ka ni Larry. No sa dino nga tanti ayan na. No kumusta nga tan? Ay, pasensya ka la ko man, Mariel. Ngamnas kan nga ibagakkan ka tinakunana sakbayan nagpakada kanyak. Ha? Pakawanam ko matikabsat ko. Gaputasan pa'y anak kasagana iti responsibilidad kas amati anak yo. Anya? Day tatimbaga na kanyak. Sakbaya pimanaw. Nakunana amapan agsapol iti panggadan na. Kasta unay kano abain na kadagiti kakabagyam. Gaputawan may pakita na. Anya? Isu na lang. Tasaan namat nga imbaga no sa dino ti papanan na. Ngam saan ka madanagan? Damok as safe ni Larry iti napanan na. Ay. Di ka madanagan. Tapno may papan iti anak yo. Tumulong ak iti suporta. Nang runa ita, ta baby pa'y laeng. Diyak amo no apay anaaramid ni Larry kanyak ti kastoy nanang. Ala, husto na, anak ko. Iti ka ano man. Sa anak mo't nga agrekreklamo. Numasit ti matgadan na no dadduma. Adamot trabaho. Isungayos laeng. Ngam no apay akalaat-latan at tinalikodan na kami iti anak ni. Ay, pagkalmaang tirik naman ako. Saan ka kumaunay ng agpanunot? Saan anasaya at ti epekto na itibag iti stress? Nanang. Addan tulat taal daw amamiris na abiddo ti panang talikod na kada kayo. Gapulaeng itinagrabaw arason. Sapay la kumata saan? Sapay la kumata makaamiris. Katagsubli kada kami. Ay atek unay ni Larry. Nga oray kas jay ti inaramid na. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Mariel, pudno ka di tinadamag ko? Ah? Anya day ta, friend? Adda nga min nakaibaga kanyak. Nga agdat-daton ka no ni Jason kan ka. Ha?
Nasingpat ni Jason. Awan makunakkan kwa na para kan ka. Kan may sa, tawon mo't ng tinaglabas manipod pimanaw ni Larry. Panagkunak, saanen nga agsublipay dayjay. Dayta nga ro ti pampanunutak. Jack mailibak, nga adamot panagayat ko ka ni Jason. Ngam kasanon ni Larry no bilang laang. Di mon panunutan ni Larry. Tanupod ti panagayat na kada kayo nga agina. Saan na kumangay naramit ti kastsay? Nga uray la imabot iti manu atawan. Sa bagay mo't kitdi Isong awan dakas na, no ikam ni Jason iti chance na. Addaken ka dayta anak ko. No siya, awan parikot no bilang tamakiayan ayat ka. Nanang, Tinapatag kat saan mo abaybayan ti anak mo. wen, nanang. Ikamlat ta iti oras mo. Kanti kanayon ko nga ipalpalagip kan ka. Pilyam tay lalaki ang maaklon na tinapalabas mo. Ay na, nagpintas matanda ki kwentas arigalong kanyak, Jason. Agyamanak, ha? Deserve mo ti maikan iti kasta, Mariel. Sika talaga. Oh, at to'y matigatas kan diaper para kini baby. Idi naudi anapanak iti balayo. Nakitak nga do ti ay ayam na. Isu asaanin nga ay ayam ti ginatang ko para ken kuana. Gatas laengan, tapno ad dapay alumukmag. Agyaman na ka talaga, Jason. Pagyamanak unay, gaputa mariknak asaan laang asyak ti ay ayatam. No dikat, napatagkan ka ti anak ko. Awanan yaman na. No kasano ti panagayat ko ken ka, kastamat iti anak mo. Ipatpatig ko unay ti anak mo. Kaspudpud no nga anak ko. Magustuak man ti kinasingpot dayjay a Jason anak ko. Nanang, Nadayaw ken na respeto. nasingpat at talaga ni Jason, nanang. Kinapudno na. Manipod, nagayan ayat kami. Awan pa'y napuuta ka nagapaan mi. Kasta ka di anak ko. Ay na nagsaya atan no kasta. Kat sapay la kumatag tultuloy dayta. Wan nga ro, nanang. Napakumbaba kami ni Jason. Kandi na kaya't ngagap-apa kami. Kasta ka di. Ay sapay la kumanga rod ta saan nga agbalbaliw ti kasta nga ugali na. Kan sapay la kuma, taison ti lalaki aparaken ka. Amom friend, makunak anagasat ka iti boyfriend mo. Taapay anak ko nam dayta. Wana, gapot adda amin kan kwa na ti kinasingpat ti may sa alalaki. Abirbiru kan ti may sa babae. Wan nga rod. Nagasatak. Gaputa iti kinaado ti babalasang amabalin na nga arman. Katsyak pa'y lang a single mom tinagustuhan na. Amom, awan pilpilyan ni Ayat. Uray man no ado dita ti babalasang. No si kamot ti kayat na, di si kalat ta. Sa bagay matkit di Iso amakunak anagasat ka. Sapay la kuman, ta isunto ti kagasat mo, friend. Mariel, adda ko makayat ko nga ibagakin ka. Anya dayta, ibagamon. Panagkunak, umdas matan ti urnong ko. Kayat ko mga kalaysatan. Dayta, ket no manugot ka. Ha? Ngam saan ka nga apuraen? No ko na mga aguray pa'y, maawatan ka. Jason, awan ti makagapo. Tapno saan na ka umanugot iti ibagbagam. Kinapudno na. Dayta ti ururayag nga ibagam kanyak. Ha? Kayat mo asawen, mayat kan apa ikalay sa kanyak? Uwan, kat masigurado nga iti kaanuman. Sa anak nga agbabawi iti daytoy a desisyon ko. Kaya't mo asawan? Saan ako niyang trabaho? Wen,
Dito'y kalata ko man balay. Awiram ni baby. Umdason asyak ti agtrabaho para kada tayo. Kastamat tan kininanang. No maipasimbak na ito'y sango ti balay, mangrugi kalangan iti basit a pagtagilakwan. Tapno mabantayan mo't lang ni baby. Ken tapno saan ta na mangala iti para awawir. Agyaman ako na, Jason. Agyaman na ka talaga. Awanan yaman na, si kakit dimet. Agasawatan. Iso nga rod a pagsaritaan ta ti amin abanag a pagsayaatan ti pamilyata. Ket dito'y kalatan balay. Tapno saan ka unay a mabannog. Hello, Manang Divine? Hello, Mariel ading ko. Kumusta kayo, matan? Okay laang, Manang. Da kayo? Kumusta? Ha? Kwa? Nasayat matlata. Aywan gayam. Amangan no saan ka busy talawas. Kwa. Saan matkit di, Manang? Apay ka di? Birthday nga minti inauna nga anak ko inton Merkules. Umay kayo kuma. Itugot mo ni baby. Kailiw mo tan makita. Oh, sige, Manang. Umay kami, iti anak ko. Anya, mapan kayo ijay ayan ti kabsat ni Larry ko naman ako. Wan ko ma, Nanang. Imawag namin iti kalma ni Manang Divine. Kasangay ka no ti inauna nga anak na. Kat inimbitaran na. Anya, Kan may sa, kailiw da ka nung matan ni baby. ay kat impakadam ka din iti asawam. Kasarita ko mapailaang. Masiguradok apat ganak. Nanang, no anyaman tinagkurangan ni Larry, kan no anyaman dagiti parikot iti nagbaetan mi, saan akaraman ti kabsat na. Nasingpat ni Manang Divine kanyak. Iso nga uray awan kamin ka ni Larry, ibilang kulat ta apagayam ni Manang Divine. Mala, mangan kalat na Mariel. Kabayatan ang nakaturog ti anak mo Jessilend. Wan Manang, kat mangan tayo Ala, mangan kalat ta. Nasuya ak iti angot ti makan, tada kami ngamin tinagluto itay parbangon. Mangantan, Mariel. Agsangutan amangan. Larry? Nasdaaw ka, nakakita kanyak. Ada kagayam. O ala, agsarsarita kayo pa. Taas si kaswak dagiti daddo maabisita. Apay asaan mo nga impakaam mo? Nga ada kagayam mo diti balay ti kabsat mo. Diyakon impakamukan ka. Gaputa amangan no saan kayo nga umay. Numaamuam nga daak ditoy. Anya? Mariel, damag ko anak asawa kagayaman. Wan? Iso ni Jason? Kasta ka di. Ala, mangantapay nga muna. Agsarita ta inton madamdama. Saan nga ang angaw ti inaramid mo? At tinalikodan na kamilatan akaslaawan anyaman na, Larry. Aklunak ang nagbindutak. Amok da ita. Kinapudno na. Aging ga ita. Kat iso ti pagbababawyak. Nagbalinak atakrot. Sa ita, kayat mo ti makisinubyan kanyak. Anyat pa nagkitam kanyak. Ay ayam, apanawam laang no kayat mo? Subyam no kayat mo, kasta ka di? Ha? Iti ka anuman. Saan nga excuse ti rason? Asaan anak kasagana? Tapno talikudam ti anak mo? Tandaan am dayta. Awan ka kadagiti panawon ang masapul da ka. Sa ita, kayat mo ti agsubli. Agpanunot ka kumaan na imbag, Larry. Naladawon ti amin. Nagkita kayo kini Larry ija ayan damanang na. Wen, jakmat kamin among nga dagayam ijay. Naamukla ko mga ada ijay. Saan kami kumananapan ka ni baby? Amok no anya ti kayat asawan ti panagsangit mo. Amok nga aging gaita. Kat adalat ta panagayat mo ken kuana. Saan ka met ama babalaw no bilang laeng? Gaputa dalakit nga rod anak yo. Saan, Jason? Juan, ada anak mi. Iso ti ama ni baby. Ngam saan ang nagbalin a responsable nga ama ti anak ko?
Imayak ta kayat ka akasarita, Larry. Ha? Kas itinakunam idi na minsan, nga awan ti closure ta. Daytoy nga rodan ti maudi. Mariel, apay akas tamot ang tibagbagam. Husto ka, itinakunam kanyag. Nga adalat ta panagayat ko kan ka. Ay ayatan ka. Tas ika nga rod ti ama ti anak ko. Nga madaan ako iti asawa ita. Mariel, ay ayatan ka unay-unay. Imadayo ka, tapno ang trabaho. Kat iti panagsubli ka, kat data kumapailaan. Ngam saan gaya mo na mabalin. Wan. Ni Jason, tinangpuno kadagiti amin anak kurangam. Iso asaan nak ang mapabasol no inayat ko ni Jason iti kastaunay. Asawa kon tanagkalay sa kamin. Iso alipatan na kon. Ay ayatak ni Larry, ngem ingkarigatak alinipat ti amin kada kami, gaputa adda ni Jason iti biyag mi nga agina. Asaan anang baybay akada kami, akas iti inaramid ti ama ti anak ko. Saan mo na nagpakpakita ni Larry kada kami? Manipod iti naudi a panagsarita mi. Tuy pagayam mo, Mariel. Agyaman nakpagayam Mariel iti daytoy apakasaritaam. Husto ti inaramid mo, asaan mon asinublian ni Larry. Gaputa ididamo pailaeng ket impariknana, asaan anapudno kan ka. Ni Jason ti makuna anapudno, gaputa inaklon na ti amin mo. Sapay la ko ma, tagtultuloy ti ragsak ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Mariel. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan a Marilyn. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Napiliak iti lalaki idi kabambanwagak pailaeng. Jakmet ngamin namnaman a kastoy gayam ti pagbanagak. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Marilyn. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Mapan mo sang wan ni nataw, anak ko. Uray saan mo akurso na da jay tao. Kat kasaritam latam ta itinasayaat. Ay natatang, imbagak lang arudan asaanan nga umay ngam umay latamat. Ay na, masurunak ka makakitkita iti rupa na. Maday iti kasta. Agyaman ka pa ikit di taada agaram kan ka. Uray awan agar-aram kanyak no kasjay tumatlaang. Agbakbak taklat ta na balasang. Ay unay kan anak ko. Apay, ti kunam, nalaka ti agbakbakat abalasang. Apay, ti kunayo mat, nalaka ti makiasawa latan iti tao apulos ngawan sumgar adut-dut ko. Anya ayat isap sa pulom iti lalaki. Manon ti binasten mo nga agar-aram kan ka. Ay na, 27 ti tawan mo. Kat, anya ko mano 27 ti tawan ko. Ubingak pa'y man. Manang, adda ni manong aga. Sikati kayat na makasarita. Tapay, amangan no agaram mananday ta. Apay, saan mo akayat ni manong aga? Nagwapon tupay. Anya? Anyat klase ti panagkita, Melinda? Kat no nakangisngisit, nagalas ti panagnirngirsina. Sobra kamit manang. Nangisip laang, ngam nataarmat.
Anya nga tano si kalaangan ti sumango kan kwa na. Siyak nga rod ti si Mango, ngam si kamot ti sapulan na. Sangumot ama ng takaasimat. Nasingpot mat ni Manong Aga. Sige, sangwag. Ngam ibagak asaanan nga umay dito'y balay. Sobra kamot manang. Siyak lakuman ti Arman na. No apay asikapay laang nga minti kursonada na. Sigurado ka? Kayat mo ni Aga? Uray kayat ko nga rod, kasi kamot ti kayat na. Sige, siyak ti makam mo. Basta kursunadam, ah? Wan ko naklangarudan, manang. Agyamanak, ta sinangonak, Marilyn. Apay, anya kami ti ibagam aya. Dimpay la imbaga kini Melinda ti ibagam. Taktaken nakpaylaeng. Sika nga minti kayat ko apang ibagani ti daytoy. Ala, ibagam nga rudan, no anya ti ibagam. Tadi ka manaktak iti trabaho. Agayataken ka, Marilyn. Agbirok ka langan iti sabaling armam. Sanak nga interesado ang makiinaram kan ka. Uray pa'y kasta ti bagbagam. Sana ka maupay. Sapay ko ma, tadumteng to ti kanito ang maayat nakmet. Ay napangaasim Aga ah. Diyak kayat apabainan ka akas iti inaramid ko kadagit imuna nagaram kanyak. Dagulit da ngamen. No kayat mo, ni Melinda ti armam. Ama ka no adapay namnamam no iso ti armam. Anya? Marilyn. Ay na, diyak kayat ti dagulit kunak manen. Di mo ipilit tabagem no saan mo kayat ti mapabainan. Kunak man no si Katiar Arman ni Aga. Apay nga'y at ikabsat mo mat ng timang sangsangaw. Saan ko akayat ni Aga, tatang? Kinunan ni Melinda akayat na ni Aga. Di imbagak ka ni Aga, ani Melinda ti Arman na. Ay, talaga napili ka, balasang kaw. Kaya't tupay ti kabsat mo. Saan mo kit din akayat? Nasingpet ni Aga. Awan amok abisyo na. Saan ko nga rod akursunada, tatang? Kagurak laeng no ipilit dati bagida kanyak. Ala anya ngay nga raw no saan mo akayat. Kayat ko ni Aga nga agbalin a manugang. Isu amayat mat, no ti kabsat mo ti Arman na. Sapay ko ma, ta sa anak ang maipada ka dagiti adun abinastan mo, Marilyn. Apay nga tang awan man lati matinumot nga garam kanyak. Ada ka di bagbagam? Awan. Apay nga rod asaan ka sumong bata. Agtantanan itim kalatan. Ti kunak Steve. Awan plano kon ang makiasawa. Agbakbak taklatan abalasang. Anya, imposible mat nga awan plano mamakiasawa. Di saan ka na maadan iti anak? No adan to agaram akursunadak. O di sige, makiasawa. Ngam awan pa'y ngamin nagaram akursunadak. Isu nga, nakunak nga agbakbak takabalasang. Kaya't nga rod asawon day ta. Adi na kursonada. Nalawag mat siguro an awatam dya imbagak. Saan ka kumamat unay ang napili, Marilyn? Ikan na kumamat iti gundaway. Amang ipanaknak anapod no ti panagayat ko kan ka. Naibaga kon ti kayat ko nga ibagakan ka. Isu ang mabalin mon ti pumanaw. Agsubli akon iti istor ko. Tamangan no addan gumatang. Binasted mo manan na Steve? Ay na, anak ko. Apay ay akasta ka. Kita man jay adem. Natulagan ti kasarda ka ni Aga. Tatang, agduma kami ka ni Melinda. Kasanaw, no awan ton agaram kan ka. O di awan laang. Ay, apay, ti kunam, nalakat ti agbakbakat abalasang. Asinon to nga ti mangaywan kan ka, inton bumakat ka. Alangan mo't ang makiasawa aklatan iti jak kapkap na kan, tatang. Basta nasing patlakit di ti lalaki. Sungbata mo na. Ay, kaslasaan mo't ang nasayati kasta, tatang. Sungbatak nga oray saan ko nga'y ayatan. Ay, jak amukan ka. No kasano nga agayat day tapusom. Napili mat unay ti ayat mo. Ay, artistan samat nga men ti birbirukam. Tatang. Congratulations, Melinda. Aga. Agyamanak, Marilyn. Agyaman manang.
Oy, si Kaaga Saan mo to pagsangsangitan ti kabsat ko? Dakas ka kanyak no pasakitam ti kabsat ko. Wen Marilyn, ikari, jak to pasakitan ti kabsat mo. Ala, husto daytan manang. Mabutbutang kan kaniaga. Ay na, anya pa lang, diyan aramiden yun dito, ay anak ko. Umay kayo, tanay. Agur-uray yan dyan pagluganan yaw. Milinda, aga. Wen tatang, mapantad, milinda. Itatanalpas ti kasaryo. Anya nga iti plano yo kaniaga. Sa dino ti pagnaadan yo. Ijay kanumat balay daaga manang. Iso nga minti inaudi a lalaki. Kat kuna kano dagiti dadakkel na. Nga uray saanin nga agpatakder iti balay. Ta ijay to nga agnaad. Ay, may kawak nga rod iti kaawan munton Dudwa kaminton kani tatang. Agan-anad kayo akanayon kinitatang manang. Si kapay laang ti makaamo kinitatang. Wen, awan pagdanagam iti dayta. Kan oray si ka Agan-anad ka matijay. Kanayon kan tulat ta pumasyar ditoy. Nada problema, bagaan naklaeng. Agyaman manang. Tatang, aldawan. Apay asan kayo pala nga bumangon? Ay, madingarod ti bagbagay kanak ka, oh. Apay ngay, agurigor kayo? Wansa. Ala, napudot kayo mat nga agpaiso. Ay, ipan kayo iti ospital itamat laang. Ay, sana na. Ikanaklangan iti tumarag. Sigurado kayo? Huwag na, anak ko. Ay na, nagdakkel mat ti tiyan mo, Milinda. Dandanikan sa matan aganak. Wan manang, kabulanak ita. Iso nga rod nga imayak pimasyar. Taamangan no sa anak ton ama kapasyar no aganakak ton. Kat, kumusta kayo ngay mat ka ni aga? Naanos ka di matlaang kan ka? Wan manang, sa anak nga agbabawi anak asawa kan kwa na. Kat nasayat nga rod ano kasta. Oh, kumusta kayo mat kinitatang? Nasayat kami mat. Ni tatang, kalkalpas na lang nga nagsakit. Diyak pinalubusan na rimwar nga agpilit mat. Bisitaan na kanulaang dagiti mula na. Mala, urayat nga rod asumangpat sa akto agawid. Ay na, babae iti umunang apo ko. Kat ay na, nagpudaw. Wen nga rod tatang, imbaglakit din ata imala ka ni Melinda. Anya ti kayat maasawan iti dayta manang. Ay awan, ang mga numasair ko pa'y tiriknam. Aminado akmat anang isit ti asawak. Anok ngay tinapudaw. No bartek tumot laang kas kada babaero. Punaw, day tangay bagam anak ko. Maragsakan para kan kaading ko. Tanaadan ka iti nasingpat kan responsable nga asawa. Kinapudno na. Umapapalakkan ka itantadan anak mo. Anak, mariknak, ti panagkapsot ko na. Kat idaw-dawat ko, ang makiasawa ka kumamatayin. Tapno makitak pa'y ti apukok kan ka. Tatang, saan tayo kumapayla nga pagtungtungan day tabanag? Isardang yung aminan ti agtalon, tapno saan kayo nga agkapsot. Umanay matibirok ti istor ko apagbiag tayo. Sa pulan ti bagay ti trabaho. Ti bagbagakit di titong palam. Kasano na, numapo kawak to dito'y lubong. Asino nga ti kadwam? Ay, diyak kaya't apanunutan ang mapukaw kayon, tatang. Iso asaan kumaday tamang ibagbagayo. Makiasawa ka nga roden na. Tapno agtal na ti panunot ko. Iso tikid daw ko kan ka, anak ko. Ala, uwi ng tatang. Makiasawa ako. No adapay agaram kanya. Diyak ba't lang makaturugan? Gapo ka nagitim bagbaga ni tatang. Kasano nga agpaisungay no bumakitang to? Agmay-may sa aklakit no sa anak ang makiasawa. Ni Steve tinaudi ang nagaram kanya. Awan matanti si Maruno.
Kasano kay nga tanwawanan agaram kanyak, tabakit ako. Ay, imbag pa'y ka ni Melinda, tandan anak na. Andan tumang taripato kan kwa na itong bumakat. Ang siyak ngay, kasano ak tumatan. Pasensya kan Melinda, no nabaybayak ni tatang. Saanan nga imabot iti ospital. Tunggal nga mindamagag ti marikrik nana. Ibaga na matasan ko apakandanagan. Ilimlimad na mat kanyak ti marikrik nana. Saan ka mat apabasulan iti ipapatay ni tatang? Manang, nalabit, adit alaangan ti pagpatinggaan ti biyag na. Palubusan ta ni tatang. Tapno saan ta nakarkaro ang masaktan. Hawanan ti kankanwak, ading ko. Ang may-maysa akon ta pinanawan akon ni tatang. Ala, husto day ta na panagsangsangit mo, manang. Ang mga noan niya mo ti mapasamakan ka. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Ang bababawi ak itan asan anak asawa. Awan mo't nagaram kanyak. Manipod nag-40 akon. Agmay-maysa akon nga agbibiyag. Gaputan nakapilpili ak idi. Ay, nagliday gayam ti agmay-maysa. Auntie, umayak man. Tika nakak. Camille, dumanon ka. Nakaumay ka, Mat. Ipapahayap na ka ni Mama. Birthday ngamin ni Papa. Katatabasit sa Canada. Kasta ka di. O sige, iha. Urayan na ko na. Agsukatak laang. Agkuyog tan amapan. Uwan, Auntie. Happy birthday, bayaw. Agyamanak, Marilyn. Naimbag man ta nakaumay ka, manang. Wen, kaya't ko ti makaaliwak say ading ko. Ay, italaang amarik na tirigat ti agmay-maysa. No apay ngamin anak kapilpili ka idi. O, anya nga ita. Ay, wen nga rod. Kat ada pa'y may sa arason no apay anak ka umayak. Anya day tama nang. Talumat dagiti anak yo. Ang mga numabalin nga agnaad kanyak ni Camille. May mayat matlaang no ijaayan ko nga agnaad. Taas si ti pagadalan. Anya ti makunam lakay. Ni Camille ano kayat na? Ay, uray siyak ti makamo iti panagadal na. O sige manang, taka sa umipay ti anak ko. Sige urayak no anya ti desisyon yo. Auntie, anda akon. Oh, Camille! No kasta, kayat mo ti makipagnaad kanyak? Uwan, Auntie. Takaasi kayo, Mat. Awan kad kadwayo. Ay na, agyaman na kaanakan, tanaasi ka kanyak. Saan ka madanagan? Tasyak ti makaam mo iti panagadal mo. Agyaman na, Auntie. Ita, addan ni Camille iti maudi at tukad ti kolehyo, Mr. Lonely. Agyan kanyak manipod Lunes aginggat Biyernes, ket agawid iti balayda kada Sabado ken Domingo. To'y pagayam mo, Marilyn. Agyaman pagayam Marilyn iti daytoy apakasaritaam, ket ti makonak, talaga nagrigat ti agbyag ngagmaymaysa. Ket imbag, tay manugot ti kabsat mo, amakipagnaadken ka ti anak na. Iso aswerte kapaylaeng. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Marilyn. Manipod probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC
Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan a Marilyn, manipod probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nagbalin ana uyong ti asawak, idi na pa ay iti arapaap na para kadagiti dua nga anak mi. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Marilyn. Dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Dahito yan ti allowance mo, Shena. Kan, dahito matkan ka, Vera. Agyamanak, nanang. Agyaman akmat, nanang. Say-saya atin nyo ti panagadalyo. Anak ko. Ikarigatan da kayo kan ni tatang nyo apagadalan. Agingga iti kabailan me. Uy, nanang. O sige nga rudan, nanang. Mapan kamin kin ni Vera. Ala, anak ko. Kat agan-anad kayo. Ay, imbaglakit din. Taado akanayon ti agpadait kadata. Uray kaskasano. Maited ta ti kasapulan da Shena kan Vera. Sapay la kumaa, tamakalpasdan. Iti kasta, makainanata matain. Awan papanan na, no di ti makalpas danto matlaeng. Sumarunun tumanan tay buridak ta. Eksaktun to no agkolehiyo nitom. Nakalpas tumot tanda Shena kan Vera. Basit pa'y apanaganos, bakay. Allah, apay ada kayo matantag lutluto nanang. Kinunak mo't asyak ti para luto. Urayan daklatan asumangpat nga gapoy di pagadalan. Amok ngamin ang mabambannog kayo ti pagdaitan. Ay, kunak nga men, numala daw ka sumangpet. Text ko mat kada kayo numala daw ka sumangpet. Awan mat problema kanyak, anak ko, nga uray siyak ti agluto. Ala, agi na kayo kid din nanang. Siya kung ti mangituloy iti lutlutuan nyo. Alaman laangan, ay, anya lakad to'y anak ko na aya. Agam, ay, nagswerte ak. Tanaad da anak iti anak, akas ken ka iti kinasingpe. Anya, saan ka makaawid, kunam? Wala nang. Ado ti aramidan mi dito'y pagadalan. Iso ano mabalin, ipaw itsulaangan ti allowance ko. Sige nga Rod, anak ko. Ibaon kong tulatan ni Tom, ta iso ti mapan mangipawit. Agyaman akarod no kasta, nanang. Ay, basta jay kanayon nga ibilbilin ko kada kayo, Laglagi pa nyo ko maakanayon. Wen ka di, nanang. Saan amasapol nga ulit-ulitan nyo? Sige nga Rodan, anak. Kat agan-anad ka, akanayon. Uray si ka? Saan ka mo't makaawid? Vera? Saan, nanang? Apay, saan ka nung nga agawid ni Shena? Saan ka nung nga Rod? Taado ti aramiden na. Talaga busy amin nga estudyante ita, nanang. Iswa saan kami ang makawid? Ala nga Rod, taipawit ko mo't ti allowance mo. Tapno maminsan ti panagpawit ko. Agyamanak, nanang. Agan-anad kayo dita, anak. Saan ka no ang makaawid dagiti kakabsat mo, Tom? Iso amapan ka agpawit iti allowance da. Apay kano asan da makaawid nanang? Ado ka no ti aramiden da. Anya ko mati aramidan da? Di na magyo ka di? Apay, saan da mabalin nga aramidan dito'y balay ti bagbagada nga aramidan da? Jack mat dinamagan, anak ko. Sapay ko mata saan da nga gululbud nanang? Saan mat siguro? Ala, itad yung arodan kanyak ti kwarta. Taipawit kon kadakwada. Ay, saan ka naman na makaawid dagiti agkabsat itaabulan? Anya launay ayat ti aramidan da. Tas anda ang makaawid. Kasla imposible mat day tananang.
Anya ti kayat mo asawan, anak ko. Danunan nyo man ida, nanang. Ilaan nyo matan ida iti abastuda anat natang. Tapno makita yun, no anya ti aramidan da. Unsang agpaiso. Tapno makapasyar tamat, lakay. Sige. Intun bigat matlaeng. Agbiyahe ta. Bakit? Lakay. Dayto yan ti dagos dagiti anak ta. Sige. Tagtuktukak. Mabit lang. Nanang, tatang, anya tiraramitin nyo dito eh. Shena, apay akas ladakkel tatyan mo. Pastrakin na kamay. Tapno di tao nagtipag sa saritaan tayo. Kuha tatang, nanang. Apay asaan na kami akayat apastrakan? Alaw may kan bakat. Sumrekta. Tatang, mabit lang. Ada lalaki dito'y dagos yaw. Asino day ta lalaki? Naimbangal daw yo, tata, nana. Asino ka kunak? Kuha tata, siyak ti kayan ayat ti anak yo. Ha? Di kay madanagan. Ikalay sak ti anak yo. Anya. Awanan ka itibain niya. Waston tatang, pangasiyo. Kunak tupay kat amasikog ka. Kinapudno na. Masikuga kun itinaodi a panagawid ko iti balay nanang. Talo na bulan ti tiyan ko iti. Itatamadlawan. Mabayin ako nga agawin. Awan utang mo an aimbag anakam. Imbis ang matulungan na kami. Ngapsi ka pa iti mangiruruman kada kami. Ay, iso amanipod ita. Makaamo kamatan iti biyag mo. Ayan ti kabsat mo. Ante ti kwarto na nanang. Nanang, tatang, pagkawanan dakmat, nga masikugak mat. Anya! Nagalas ti ugali yung agkapsat. Makaamo kayo ni tibiyagyaw. Saan nyo man lapin anunot dagiti rigrigat may kadakayaw? Alaw may kadbakat. Hagawitan. Hawan ti sirbina ti mayanta ditaw eh. Ang lakay. Umayikan. Agawitan. Nay, anya ti pagsangsangitam? Ay, kasanungatan ti kasasaan dagiti anak ta. Baybay am idan. Saan da pinanunot ti rigata? Bukod na lang pagragsakan ti pinanunot da. Ay, ada pa'y nga takanin da. Bayam, tapno marik na damat ti rigat. Makaamu damat tayo. Palubusan na kuma amang sarong karkada kuada. Di mo ipapilit ti kayat mo. No saan mo akayat adata ti agapa? Ay, anak, si kalangan ti pag-asak. Saan ka di nga amumet, jay dagos dagiti kakabsat mo? Wananang. Ay, mapan mo man kumustaan ida, no kasanumatan ti kasasaan da. Sige nanang, mapan ko ida kitaan. Adto iti kwarta, itin mo kadakwada, tamangan no kasapulan damay. Sige nanang, itid ko daytoy kadagiti kakabsat ko. Kat, kumusta nga'y dagiti kakabsat mo? Nasayat mo ti kasasaad da nanang. Kinapudno na, saan da nga inawat ti kwarta apapa itadyo. Isupay kano nga usaran tayo. Ken saan nyo kano ida apakadanagan. Tagpadpada na singpet dagiti naganak dagiti nakasikog kadakwada. Isuda ti tumultulong kadakwada. Ken itultuloy da ti panagadal da. Ay, nasaya at nga ron no kasta, anak ko. Idulin mo nga ron day ta akwarta. Tausaram iti panagadal mo. Wananang. Dandanin ti panagturpos mo iti high school. Anya mat akurso ti kayat mo nga lain. HRM ko matatang. Anya? Ay, pang babae day ta akurso. Diyak kayat. Kinapulis ti kayat ko nga alaem. Tatang, diyak kayat deta kurso. Siyak ti mang paadalken ka.
Isu mas hapol atong palanak. Una, ngamsak mo ti agadal, tatang. Iswarum bang kumasyak ti agpili ti kurso akayat ko. Saan kumaanatang kan ti ulom? Di ka agbalin a balasubas. Akas kadagiti kakabsat mo. No saan mo akayat, ama ipada ka kadakwada. Ita, lalpasan ti graduation mo. Kat mapangka-enroll. Ngam, kinapulis ti enroll mo. Saan kat aday ta HRM? Apay, bakla ka aya. Diyak kaya ti anak a bakla. Kaslawan ganas kong aginrol, tatang. No day tamat ti kayat yu akurso nga alaag. Nananana. Apay ngamin asaan mo akayat. Ala, ibagam ti rason. Saan nga rod aday ta akurso ti kayat ko, tatang? Lakay, apay ngamin apilitem, no talaga adi na kayat. Ay, saan ka man mat nga agbalin akong sintidor? Kita man tinagbanagan jay duwang anak mo. Ala, kadwaam nitom amapan agin raul. Katsiguradwam, akinapulis ti enroll na. Nanang, kasano day to yan? Diyak kaya ti kinapulis nga enroll. Ay kat, jay kurso akayat mo ti enroll mo Ay makaamuditan. Saan mo't ngamin anasayatan ni tatang ti agpili ti kurso? Apay ngamin, asaan mo akayat ti ibagbagan ni tatang mo a kurso. Nanang, aday pudno kada kayo. Ngamsaan kayo kung mga agong unget. Kansan nyo kung mga ibagbagakin ni tatang. Tama nga no pagtalawon nak. Marigrigatan ako na mangilimliman iti pudno arik nak, nanang. Anya ti kayat mo asawan? Baklaak, nanang. Anya! Dahil ti pudno. Awan ti maramidak. Ngam kastuya talaga tiriknak. Diyak nagayatan da ito'y nanay. Ala, mapan ka agpilan. Makaamukan no anya ti kayat mo a kurso. Ay na, agyaman na kada kayo, nanang. Talaga man nakaawat kayo. Gapo, tapat-patgan kayo nga anak ko. Nai-enroll mo matlaang ti anak ta. Awan, lakay. Kahit, ti kayat ko matlaang ti in-enroll na. Awan, ay, pakawan anak apo iti panaglastog ko. Nasaya at nga rugno kasta. Adda ko makayat ko akid dawon kan ka. Anya mananday ta. Mapan ko kumapasyaran dagiti doang anak ta. Mailiwak una yan kadakwada. Lipata mong dagijay at traidor. Hanggang anak ko latta ida. Uray anya ti ibagbagam. Saan ka palubusan? Nanang, adda pa kisalipak agay contest. Iso pa iti prize sa maawat ko no mga bakak. Anya? Ay, anak ko, sigurado ka ka din iti dayta ariknam. Amangan numabalin pa'y alabaanam dayta ariknam. Nanang, manipod adan puot ko, kastuya kon. Diyak lang padpadlaw. Ang itatadakil akon, marigatan akon amang ilimad. Ala, awan maaramid no kasta, anak ko. Hanggang saan mo nga ipadpadlaw ka ni tatang mo day tapalimod mo Ta sigurado nga agungat manunday jay. Umuna akong nga agawid bakit. Si kanto timang Ricard. Nagawis ngamin ni kumpari Lucas. Mapan kami kano makipiasta. Ije ka bang ibang abaryaw. Ala nga rod, siya kunti makaam mo ditoy. Ala, ilapas mo nga rod to'y dadaitek. Tama nga no may daalaan inton bigat. Sige, siya kunti makaam mo. Ala, patuluyak nga rodain. Ay, napanan ti asawak. Ay, Diyos ko. Anya nga tati mapasamak.
Numaamuan na abaklan ni Tom. Kan numaamuan na. Asaan ati kurso akayat na ti inyenrol na. Ay, si kala ko man ti makaam mo, Diyos ko. Ay, Lakay, apay akas na titsura masimagpag. ay na, mangibabay di anak mo. Ay na, makapatay aksa. Ay, Anya ka di nga ibagbagamon. nakita ki Jeff Piasta ti anak mo. Ay na, nakisalip iti gay contest. Ah, Ay na, sumat lagayam asaan na akayat ti kurso a police. Ay na, tabaklamat gayam. ay, nakita na kakade. Jack amaw, ngam nagawid akaw na. Tamabain na ka ni kumpadre Lucas. Ay, sumangpatulaang dyan alaing anak mo. Ay, pagtalawak. Ay, anya kakade. Ay, saan mo ko maapagtalawin ni Tom? Ay, sumardeng kan. Tamang nusi ka ti makabil kaw. Awanan ka itibay na baklagi. Anay ko tata, ang pangaasyo. Tita ko makabilin. Awan mo ti madingar aramidak. Kanawan mo ti dagas na no kastoya. Awatin niyo ko mati kinataok. Mangibabain ka nga ubeng. Ay, gusto ko man, lakay. Ay, saan ko maakasta ti aramidam iti anak ka? Maasikakun ko na. Alaam dagiti kawas mo tagtalaw kan. Diyak kasapulan ti anak akaskan ka. Pumanaw kan! Manon, atawan tinapalabas, asaan ta nakikita dagiti anak ta, lakay. Kasano da ito yan, bakit? Agpada tamot na masakit. Wen nga rod. Ay, tsak ka ba ang antibagik? Maulaw ka bumangon. Kasanuak ngaya makaluto iti kanenta. Ala, ano saan mo akabalan? Sakpay lang ti bumangaw na. Panagrik na ka talaga nga agkapsut akon. No saan mo ko maapinapanaw ni Tom? Di anda ko makan kaduata. Itakla maamiris di amin, bakit? Agbababawi ak. Ngamawanan maramidak. Ay, kailiw ko matendang iti anak ta. Anya nga tamat ti kasasaad da ita. Ay, makita ko mapay ida, sakbay ang mag-isat ti angas ko. Ay, anya ka din da ita nga ibagbagam, bakit? Di ka madanagan. Ikarigatak ti mapan iti balay ti kabsat ko. Tagpatulong ak amang birok kadagiti anak ta. Tatang, nanang, anda kamin. Saan mi nga amu akas to'y gaya man ti kasasaad yo. Adda kaming tatang, nanang. Kit kayat ming agpaimbag kayo. Ipanda kayo iti doktor. Gaputa kayat da kayo ang makadwa iti mabayag. Kan mailiw kami moten kada kayo. Ay na, agyaman hak. Tay may da kami sinarungkaran, anak kaw. Pakawanan da kuma, itinagbasula kada kayaw. Ay, naragsaka ko na pumusay. Tanakita kayon, anak ko. Jack mailadawan tiragsak ko. Ita, tanakita kayo manan. Ala, di kayo kumagsaw iti kasta, tatang, nanang. Agbyag kayo pa itinapaot. Impadoktor na kami dagiti anak mi, Mr. Lonely. Kat ita, naragsaka kon. Takaden namin ti maysa kadagiti anak mi ani Tom. Isu itan ti mangas asikaso kada kami. Kat ti asawak,
nagbaliwan anaming pinsan. Naawat na nakasjay ti kinatao ni Tom. Ken naawat nan, ti panagsikog, dagiti dua nga anak mi, ababae. Tuy pagayam mo, Marilyn. Agyaman pagayam Marilyn, iti dito apakasaritaam. Ket ti makunak, saan tayo ang mapabasol ti asawam, no apay akasta ti riknana. Tanapaay ngamin iti arapaap na, para kadagiti dua nga anak yo ang nagsikog. Ken naklaat siguro, gaputa di na ninamnama, abaklamet gayam, ni Tom nga anak yo. Ngam tinaskan ita, nakikinaawatan kayon, ken nasaya at matan ti kasasaad, dagiti anak yo. Ala, sapay la kuma, tagtultuloy ti kinaragsak ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod, ni pagayam Marilyn, manipod Cagayan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.